Servus Leute, willkommen bei Nagerias Spielemamo. Ich bin der Renton und das ist das Geburtstagskind, der Raven King! Der Raven King, der hat heut Geburtstag. Und wir spielen hier, weil wir scheiße sind und keine Geburtstagsfeier machen. Wir sind im siebten Part. Wo sind wir überhaupt? Willst du mich druff schicken oder was? Jack Bot sagt, ich darf das. Okay. Was nehm ich denn heut für Farbe? Boah, das geile Pink und geile Schwarze. 26 Lenze alt. Scheiße! 26 ist aber was. Geh ich auf die 30 zu. Ich seh zwar noch nicht so aus. Seh blöd aus, aber. Ja, gut. Also, jeder muss mal Geburtstag haben. Jeder muss mal pupsen. Oh, wir sind sogar schon Richtung Ende. Ende, Ende. Ich seh das in der Kamera, so, gell, was du machst. Ist doch geil. Okay. Mach mal an. Hallo, bla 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 und guten Tag. Hier spielen wir einmal Chaos. Da ist irgendwas mit dem. Ist das ein Endgegner? Chaos Theater, bla. Ein Aufzug. Oh, ich bin direkt runter. Ich glaub, wir spielen einfach mal. Spielen wir mal. Spielen wir mal gescheit. Wobei ich aber die Vermutung hab, dass wir das zweimal spielen müssen. Gut, solange mal trainieren, ich weiß nicht. Ja, meiner ist schon fast ganz hochgelevelt. Was ist das? Das macht mir irgendwie. Hä? Oh. Ah. Wie wir jetzt in nächster Zeit erfahren werden oder sehen werden, machen wir jetzt auch Mini-Critics einfach so zwischendurch, wo wir dann aus Spaß einfach irgendeinen Scheiß aufnehmen. Ja, eins ist ja schon draußen. Unser Two Girls One Cup Critics. Das haben wir eigentlich schon versprochen. Und ansonsten immer, wenn wir Bock haben. Das war eine Umfrage auf Facebook und wenn ihr mal Ideen habt, sagen Bescheid und dann sag mal, ne. Fuck. Siehst du, jetzt können wir's gleich von vorne anfangen, weil ich jetzt sterb. Ja, ne, du stirbst. Help, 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 tot. Mach einfach weiter. Ich bin ja dann noch ein Geist, ne? Ja. Wobei ich. Ah, stimmt, ich kann ja dann nicht. Weil ich fast am Überlegen bin, ob ich mich jetzt nicht einfach töten lassen soll. Was ich jetzt auch mach. Dann fangen wir mal mit der Fresh Continues an. Ja, bumm, ich hopp. Ja, und hast du schöne Geburtstagserinnerungen von früher? Ich weiß, dass meine Großeltern am 18. gekommen sind. Weil sie, das sind Fußballtrainer alle zwei und war ein wichtiges Spiel. Oh, oh. Das war eine sehr schöne Erinnerung. Continue! Nee, normal. Also ich bin eh nicht so der Geburtstagstyp. Also wenn, dann freu ich mich, dass ich überhaupt mit meinen Kumpels feiern, dann muss ich nicht Geburtstag haben und ich bin fertig da. Und ich mag's zwar auch Geschenke zu machen, aber ich bin jetzt nicht so. Ich freu mich eigentlich über alles. Über irgendwelche Kekse oder so. Alles, was dazugehört. Ja. Ich bin schon wieder runtergefallen. Das ist auch schwer. Ich stumpse alle runter. Warten die dann immer bloß? Ich bin doch schon drin, ne? Hä? So. Ah! Zack, komm her, kapau! Und der Hund ist noch. Das ist aber wegen Feiertage und so und Festlichkeit und sowas. Das ist ach nicht mehr so wie früher, wo man noch ein Kind war. Sagen wir mal, Weihnachten. Weihnachten ist für mich immer noch super. Echt? Ja. Nur die Familie geht mir auf den Sack. Solange die noch den Tannenbaum in den Arsch stecken, klar. Aber Geschenke sind super. Aber das ist ja irgendwie früher so 3 Tage davor schon nicht schlafen können, weil ich so aufgeregt war, was der Weihnachtsmann bringt. Oh, jetzt fall ich doch schon wieder runter. Und heit, jo. Weihnachten. Übrigens kennt's heit überhaupt nicht Weihnachten sein, weil es ist sau heiß. Ja, es ist warm wie Sau. Es ist wirklich widerlich. Ich konnte heute Nacht nicht schlafen. Zum einen denke ich mir, wegen der Hitze kann schon sein. Auf der anderen Seite, ich krieg mein Weisheitszäh grad. Die kommen grad raus und das war nicht so angenehm. Also ich hab bloß, ich glaub, ich hab bis um 4 noch nicht geschlafen. Scheiße. Ist meine Freundin dann schon auf die Arbeit gegangen. So ist das, aber trotzdem machen wir Couch Critics, machen wir Spielemamos für euch halt. Hopp, geh runter, jawohl, und Break. Und links. Guck mal, da ist Geld. Morgen gehn mer übrigens uff die Gamescom. Ja, Gamescom, das werd schön. Vielleicht sieht mer ja der eine oder andere. Vielleicht sieht mer sich. Aber das Video werd erscht rauskumme, wenn mer schon dort waren. Weil ich en faule Drecksack bin. Wolle mer eigentlich morgen die Kamera mitnemme? Ja, nee, das werd mer zu stressig. Ja, okay. Mache mer einfach morgen mol frei. Morgen is frei. Ja, ich bin immer gespannt, wie se werd, die Gamescom. Ja. Die E3 war ja eher enttäuschend. Wie ihr auch in meinem Feedback-Video sehen könnt. Oh, ich bin schon wieder dort. Ja, Moment. Fick dich. Ja! Schön. Sehr gut. Ja, ich bin mal gespannt. Also ich war noch uff keine Spielmesse, was Videospiele betrifft. Mal gucke. Du warst doch uff der Erotikmesse. Ja gut, das sind ja keine Videospiele, das sind dann so die Fuck Machines und sowas. Ah, ja. Ach, Spiele. Ah! Spiele Mama Fuck Machine. Oh ja, kennt mer auch mal. Scheiße. Warum is denn das so hart? Siehst du eigentlich, dass es uff Zeit geht? Ja. Hast du schon gesehen, dass ich neue Hoor hab? Ja. Mensch, weniger Hoor, ne? Ja. Ich hab net erkannt, wir waren zur gleichen Zeit wieder, wir haben beide in Urin gehabt. Zur gleichen Zeit waren wir im Hit-EuK für den Bruch. Derkem. In Derkem, in Türkheim. Und ich seh ihn noch so an der Käsetheke oder so und denk mir, ach Gott, cooles T-Shirt hat er auch. Das is das Anathema-T-Shirt, meine Lieblingsband. Und hab aber net gewusst, dass das er is wegen der neue Hoor. Und dann is auf einmal gesprungen gekommen, wo ich grad an der Kuche war. Tiefkühlkuche. Scheiß Fans! Bleib mal bloß weg! Und links, rechts, links, rechts. Go, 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 go. Go! Ja, ich würd gern, aber der will. Ah. Wenn's net geht, nei Bumbe. Boom, bitch. Die Ceylan-DVD kommt jetzt bald raus, da sind wir vielleicht mit drauf. Wir waren nämlich dabei. Ja, du warst so dummi, fetti Blunz, die uns voll genervt hat. Fettes Miststück, das neben mir gehockt hat, hat die ganze Zeit rumgeschrien und rumgesoffen und de Leit ihr Fieß in die Gesichter gesteckt, die Fotz! In der Anus. Und da war einmal, waren sie mit der Kamera durch die Reihe gelaufen und haben auf uns gehalten und dann muss die dumme Sau aufstehen. Also mir sind immer gespannt, ob wir dabei sind. Und wenn net, fick dich, du Fotz. Ich bezweifle, dass wir dabei sind. Ich stink die Fotz, Fotzkopf. Was geht? Ja, ich glaub, wir werden in dem Part vielleicht schon fertig mit dem Spiel, ne? Wenigstens hab ich nochmal Fotz gesagt. Ja. Musst weggehe, wenn er leucht. Kannst nix machen. Okay. Also. Ja, manchmal hängt's. Oh. Also mal. Bis jetzt find ich den aber langweiliger wie der Veganer, gell? Wenn das jetzt der Endboss is, dann muss das dürfte der Endboss sei, ja. Ich glaub, es gibt noch irgendwie geheime Pfade, aber ach Gott, bis ma do alles hin. Wow. Was zur Hölle? Bitch. Oh, wir waren grad tot. Was ich auch empfehlen kann, es gibt ja auch bestimmt ein paar Leute unter euch, die gern mal lesen. Leute, die lesen, gucken sich kein Let's Plays an. Ich bin ja unheimlicher. Ah, fuck. So, das war net bös gemeint. Doch war's, aber. Ich hab grad gar nicht. Entschuldigung. Achso, die Leute. Ja gut, die wo Hartz IV Handy kennen, ja. Ich bin eigentlich net so der Fantasy-Typ, was Bücher angeht. Lese aber gern Terry Pratchett. Und hab mich jetzt in letzter Zeit immer wieder durchgerungen, Herr der Ringe zu lesen. Hab jetzt der erschte durch und lese jetzt gerade der zweite. Und ich find nur zu empfehlen, weil das sind so viele Sachen, wo in de Filme Was is denn da? Ja. überhaupt gar net so sind. Also Leute, lesen mal ein bisschen mehr und gucken eigentlich net nur die Verfilmungen an, weil es gibt viele Bücher zu Filme. Pratchett is cool, da haben Zwergefraue Bärte, gell? Ja, genau. Kannst net unterscheiden. Pratchett hab ich die erschte zwee gelese. Farben der Magie und, oder wie sie hieß. Zauberhut. Ja, das erste, ja, das war ja ein Zweeteiler. Ja. Ja, ja, das hab ich auch. Da fand ich die Ah, Scheiße, da fand ich aber die Verfilmung blöd. Ja, das ist ein bisschen langatmig, langweilig. Nee, ich mein halt bloß für die Leit, wo halt Filme gern hän, manchmal sind die Bicher doch besser, muss ich gestehe. Ey! Scheiß Blubberblase. Walking Dead übrigens is immer noch net drauße, die dritte Episode. Is vielleicht bald emol drauße. Was is denn das für ein Scheiß? Das nervt wie die Sau. Ey. Oh. Was sind das? Fliegende Hydra-Köpfe? Das ist doch Medusa. Das ist der Ralfi von Medusa Man. Oh nee, net springe. Oh, das Schwert. Ich will immer noch da in die Kamera gucke. Aber da is ja nur die Aufnahme. Scheiße. So, die Bitch hat's. Aha. Oh! Okay, das ist jetzt mehr das, was ich vom Endgegner erwarte. Pervers. Ich glaub, Ach, wir müssen das Schwert nehmen. Ja, ja, du kannst schon. Oh, nee, warte. Ja, aber das Schwert zieht ihm halt 500.000 Mal mehr ab. Kommst du drauf? Ich versuch's. Ah, immer wenn ich's hab. Ja! Das sind alle Ex-Freunde nochmal zusammengebracht, kann das sein? Ja, das is der Ultra-Ex. Oh weh, oh weh! Was ma auf dem, Ah! Was ma auf der Gamescom vermeide werden, is Blizzard. Ja. Das interessiert mich en Scheiß. Schmeiß es mal fort, das Schwert, ich find das doch. Ne, los es. Aber wir hännen gleich. Der trifft mich net, der Depp. Du kannst auch ewig schlagen. In die Eier! Oh, ich bin ein Endgegner. Der kriegt mich net. Ja, aber Der kriegt mich net. Ja! Wie er abgeht. Du hast es drauf, ey. Ich bleib jetzt einfach so stehen, wenn er mich net. Ich kann dich auch runterwerfen. War's das? Nee, ich glaub net. Im Film stirbt er ja und nimmt doch dann e Continue, oder? Beim Endkampf. Das Scott, ja, Scott? Ja, er darf's nochmal machen. Ah, du hast einen Schraubschlüssel. Das erinnert mich an Turtles in Time. Wenn du im Technodrome bist. Ah. Was? So. Was is denn das? Oh, sorry. Schmeiß mich drauf! Ja! Fein. Fein RIP. Ah. Is doch e Band, wo jetzt Fein RIP heißt, gell? Ja, ja, die is cool. Die hän, Was machen die Ace of Spades hän se noch gemacht. Und hän gesunge, ich fress drei Steaks. Die waren cool, also. Ach, die, wo du mir mal das Video gezeigt hast. Ja. Also sehr zu empfehlen. Pfälzer Mundart. Gesunge. Pfälzer Gesangsart. Ah, Pfälzer, übrigens, unser Site Pfalzfun. Is noch nix drauf. Hast du ja schon ein Video das der Woche, gell? Ja, zum Teste. Das wird das Video von dem ganzen Monat. Weil im Moment hab ich keine Zeit. Brauchen wir noch Inhalt irgendwie. Schauen wir mal. Ich glaub, heit Owend muss ich noch mal duschen, das ist echt. Ja, musst du auch. Du Pappsau. Gut, dass es auch kein Geruchsfernseher gibt. Das, ja, was is denn das jetzt? Hämmer's jetzt durch, oder? Nee. Is doch immer weg, kann ich das. Ach so, net uffgepasst. Zack. Oh, ich muss mal grad Start drücken. Danke. Ah, fuck. Teller von der Wand geflogen, ja. Nochmal ein Gruß an deine Cousine, die ist cool drauf. Ja. Die ist echt cool. Och, Leute, die Roboter gehen mir auf den Sack mit Am Samstag sehen wir uns ja alle. Sie können Sind wir wieder beide beide, ja. Es ist hart. Tada, tot. Und weiter geht's. Fixe. Eigentlich müsste man auch mal den Rocco grüßen. Der hat ja aber schon lange keine Videos. Ja, ja. Also Rocco, mach mal wieder was. Oh, warum explodieren die? Oh, scheiße. Kann man. Also wir müssen mal auf YouTube gehen und Also jetzt ist echt Technodrom mit der kleinen Viecher. Sorry, ja. Der Rocco erklärt die Welt. Ja, genau. Dass er aber noch aktiv ist, denkst du nicht. Aber es ist schon schade drum, dass er nichts mehr macht, weil das ist wirklich ein lustiger Kerl. Pälzer, so wie mir. Depp, so wie wir. Ja. Achtung, gleich kommen sie an den Platz! Jawohl. Sehr gut. Guck mal, ich blink sogar schon. Erschießungskommando hier. Also selbst auf dem einfachsten Schwierigkeitsgrad ist es schon nicht einfach. Fuck. Wo bin ich denn da jetzt runtergefallen, bitte? Ah, ah. Super. Super runtergeflogen. Ach, Mann. Ich sehe überhaupt nicht, was wir machen. Ich schlag einfach nur. Ich bin tot. Du heilst mich sogar noch. Geil. Der Drecksack, der kann im Nickel. Schnell gemacht. Ja. Ah, jetzt kommt er. Ah! Weg da von deiner. Komm alles nicht fort. Oh! Ah! Sind wir weiter fortgekommen, wie wir wollten? Ja, gut, okay. Ja. Sieht besser aus. Wir müssen so schnell wie möglich nach rechts, Mann. Och Mann, ey, was ist denn das? Hitler. Oh, aufpassen, da kann schon mal fallen. Kommt bestimmt was raus. Krustat. Ja. Fuck dich! Ja, das war's. Scheiße. Fuck. Ach ja. Guck mal, was ich am Geburtstag gekriegt hab! Godzilla! Immer gewünscht! Nochmal danke, Brandon. Kein Problem. Schatz. Ich bin doch ein Engel. Was? Das ist schon wieder ein Fehler. Aber der verschwindet ja irgendwann. Ich geh jetzt in die nei. Ah, ah. Ich muss ein bisschen umdrehen, das Titte an Titte. Tittenkontakt. Jetzt! Oh. Alla hopp. Zwar Continue, aber ich würd sagen, das war's mit Part 7 bis Part 8. Tschüss.